Selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau. Begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja begulai becerita kita beruai channel Panggau Libau. Nyadi empai lama madik kitai ke benama Wat bisi ngunsi ka aku cerita kisah sida sebuat au tayar pancit tengah malam buta. Au lebuh maya tayar nya pancit tadi maya nya utai bisi nyadi. Nyadi seninjik bendar laban iya tu tadi ke bisi ninga cerita ke tusi ke Tuan Raja ba China Panggau Libau. Ukai enda aku madah ba dia. Barang sapa kita ke bisi cerita ke diri empu kala nyadi tubuh numurus kita empu tau tulis kunsi enggau aku, aku ngunsi ke ba channel ditu ambi ke semua bala ninga. Aa baka nya tadi nya meh kebuah iya tu tadi bulih nombor telefon ku ba ruang description dia lalu bekunsi ke cerita iya. Cerita tu nyadi ba sida wat sebilik au aa kelebih-lebih agi ba sida wat aa seduai menyadi iya empu. Asal tadi ari Saribas Betong. Kena ke bulan semilan dalam tengah bulan semilan tu tadi uhh taun 2020 taun nyin kemari dia meh sida dia meh duai madik iya pulai emergency ari Kuching ke Miri menua indai ba Liang Bakong dia. Laban indai ke ngada ke indai iya nya ini ari sepiak indai iya udah nadai maya nya. Malam hari iya ke nadai nya malam nya mega seduai madik iya mupuk ari Kuching ngena kerita iya empu. Ba dalam rantau jalai enda mukai-mukai wai ujan balat ngumba balat ngudung. Di kitai mega nemu jalai Pan Borneo ukai nya manah tu ai. Jalai benantu dipeda ngan nyadi laju. Dia diwat ke deriba tu lubah-lubah seriah nganti ujan tadi badu uhh balat tu ai. Enda lama udah nya datai ba menua kira ke endur semak Tatau tauka Selangau au dia seduai madi ne tadi kena penusah. Tayar kerita seduai panchit ngelantak lubang laban ke ba Selangau nya bisi siti lubang gaga pan jalai Pan Borneo tadi duai nya ke engka laban hari agi ujan enda tepeda ke lubang nya ngelantak lubang nya tayar kerita duai lalu panchit. Maya nya sigi nentu manah ngetu ba tisi jalai nukar tayar ganti ne tadi. Udah tembu apa nama semua dia duai madi terus bejalai duai baru. Kira kurang lebih nyu dua jam udah bejalai au dia enda berasai ngenyit wai bulu pegu seduai menyadi sama-sama ngerenjang. Laban ke jalai petang jam maya nya pukul tiga pagi au maya wat ke deriba ne lain asai. Asai ke bisi orang megai pala ari belakang wai. Aaa pala mesai sintung bulu pegu tadi wai pegu nyu nyerengat tadi au. Meda pia wat lalu ngasuh madi iya muka lampu kerita dalam kerita nya lalu meda ke belakang meda nama ti bisi ke belakang tadi tu ai. Sekali enda mukai mukai dia deh madi weh tet peda ke siku indu buk panjai ngena kain burak buk tadi nutup mua iya panjai au buk baju ne tadi wai nyi bisi kain uhh bisi darah bebalut ba kain indu ne tadi wai. Aaa dia meh madi lalu manjung ngan neka pengingar ngingar madah ke bisi antu duduk ba belakang kereta ne tadi. Nadai bebebah wat tadi lalu beri emergency. Au beri emergency apan nama semua laban ke benung laju utai ke benung ngenyit baka nya tadi kereta ne tadi wai lalu ngelantak batu besai ba tengah jalai dia. Dia meh seduai madi wai lalu tepawah ke semak rumput kin ke tisi jalai kin. Tayar sepir tadi pan lalu pecah ga baru enggau rim-rim besi nya pan lalu bingkuk wai ne udah ga baru badu pancit pancit ga baru ga tayar sepir tadi ne kasih anu wai ke tengah malam buta. Duai madi tadi wai lalu berumban pansut ari kerita nya. Au nya meh duai tadi wai ka lari ngeninggal kerita ngai nyadi ngai kerita diambi churi orang au. Laban wat tu ketuai agi seduai iya berani agi ke wat tu merani ke diri. Ngan nyadi tu ai ambi iya pichit ke ba lampu telefon tadi tengau iya baru ke dalam kereta kia. Nadai agi meda orang ba dia. Bereti udah lari mindu tadi tu ai. Jam maya nya sigi udah pukul empat lebih baka nya ka minta tulung orang nadai nemu endur laban utai meh nya. Nyo petang tegayam wai tengah jalai kulu nadai orang kili nadai kerita menya tadi wai ngan nyadi ninggal kereta nya dia meh duai iya ngibun kereta tadi. Nasib bendar sida ibu iya ke diau ba tatau dia bedau mupuk pulai ke menua liam kin dulu. Au laban uhh nyadi sida ibu tadi pegila ka mupuk uhh pulai ke liam bakung ke nyadi duai iya malam tu. Nasib bendar nya bedau mupuk tadi telefon meh wak tu minta tulung au kati nama nya uhh ibu tadi meli tayar enggau rim-rim dulu kena masang nganti rim deh ke bingkuk tadi dia mayar pia ku wat tadi. Pengudah hari tawas hari duai mupuk meli ibu tadi bebeli ke tayar ba sebelah pasar Bintulu dia Selangau dia datai kia tukar apan nama semua tukar ngena ke baru dia meh sida sebuat lalu nerus ke pejalai sida sebuat datai ba menua Bakong Liam din enggau selamat nya nih pandak wai jerita kitai enda datai sepuluh minit agi ka aku nusit aku pama ku udah bercerita ukai ka alang alang. Pemandang setengah jam kita mega nemu enti ku nusi cerita. Tang enda ngawa tu nama cerita pandak tu ai tusi ke madi kitai ke benama Wat. Au iya ngusi kisah iya tayar pancit dua kali pancit au dinya tadi bisi meda antu belaku naka meh enti kena ke orang ke buyan tu ai kada lalu luput kala nya. Au jai ka antu tadi nundi seduai iya tu ai. Uhh langka ku naka tu dulu. Ila kitai betusi ke cerita baru anang irau agi bisi cerita kitai bedau ambis. Ngajar aku nya bujang Pengulu Ibau nya bujang pegari tauka Tan Sri Tun Raja anang ninga semua keep support this channel siga semak selalu. Bye bye.